my people, una welcome o. Say be say you dey see my face for the first time. You never know my name, you never see me before. Even if say we don see for other street, but we never see for this YouTube street. Make I tell you myself. My name na Tina Isora. Na me be one of those YouTubers wey dey reside for Owerri, Imo State capital, okay? And for this channel wey we dey so, I dey give different vibes, anything wey come my way. And I dey talk about how God take bless me through IVF, wey I take born my ogbonge, better, sweet, adorable three children, eh? And I dey talk about health related topics and other things wey I see say una go benefit from am. So make you no miss all these ogbonge things wey I dey bring for this channel. You know, if you no wan miss am, you know wetin you go do now. E get something wey dem write down there wey oyibo people dey call subscribe, wey dey red in color. Make you click there. Immediately you click am, you go see dem go bring out one, two, three things wey be say if you click on that one wey dem write all, that one wey the bell be like this, e go come carry you show say you don subscribe. Say every time wey I put video, YouTube go tell you, "Gbananana, that auntie don upload video, make you no go miss am, make you go rush am as e dey hot." Then after that one, you get another one wey dey put the hand like this. No be that one, the one wey dey like this o. That one wey dey like this, e mean say you like the video. E mean say you wan support me. E mean say you wan make other people come follow you jollificate for my channel. So make you follow me, okay? Today video, I never do this kind of video before. So I know say my old family member, my old subscriber, dem go say, "Ah ah, this one na Tina abi na another person?" Na me o. This woman wey you dey see here na different vibes. So it depends on wetin, no be chameleon, you know. But wetin I dey try tell you is be say anyone wey weather give, I dey give am like that. So based on say we wan start this Vlogmas. If you no know wetin be Vlogmas, e mean say na period wey be say people wey dey this street, wey be content creator, wey dey upload videos, wey dey talk anything, wey fit dey tell you how to cook. If you be woman, you no sabi cook, you fit learn am from this street. If you be woman, you no sabi romance, you go learn am here. If you be woman, you no sabi do all those so many things wey make woman woman or man man, all those things, you go get am for this street. The Vlogmas, wetin I dey try talk before be say the Vlogmas na that time wey all the people wey dey put videos here, wey dey teach people, dey decide say na person start am o. I make video last year where I talk everything about Vlogmas, but I no wan go into that one today. So this particular Vlogmas na period wey be say all the people wey dey create content with videos here, dey decide say from 1st of December, waka reach 25th of December, if you get strength, so no be say na by force o, dem no force anybody. If you get strength, you wan begin dey post video every day, say you get people wey go support you, wey go watch am, and you get energy to do am, make you dey upload video every day. So now this time around, I don think am o, come think am say as I no get person wey dey help me for house, Tina, you sure say you go fit do this one? I don look am, look am, look am. I come tell myself say I go fit do am. You know how you been dey do am? When children go bed, I go edit video. Any opportunity wey I get, I go film, film dey pack. As I dey talk to una now so, I get more than 20 videos. But the problem na to edit am. So, but as I don tell myself now say make I come here, come commit myself with una hand. If you know say you wan make I do this video, oya, make you share this one o. So wetin I come dey talk be say I don decide say I go do this Vlogmas. Anyhow wey my energy take push me, na make I commit myself, tell myself say I go give am eta, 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 eta. I go do am. Yes, I go do am. So na im make I say make I come tell una say today na the first day wey I dey upload this video. Na im make I come carry this pidgin. This one na better Nigerian English. No be the oyibo, "Hello, what's up, my lovely people? How are you doing?" No, this one na our own wey be say anywhere wey you go speak am, people go understand am. For people wey no dey understand this one, joor, watch other ones. Watch other ones. But I'm just trying to say all the Vlogmas videos that I'll be putting out, make you try to support me. No be say only to support me by watching it o, watch am to the end, okay? As you dey watch am, make you dey share with your friends and lover. E definitely get wetin you go learn from every of my video. You dey understand? So I go do as my energy take carry me. This year, I no sure say I dey go village o, because I know say if I go village, I go dey tempted. They go dey drag me, go stream, go this, go this. I don't want. I no get anybody wey go fit stay with my children. So I go respect my old age, take dey my house, eh? As things dey now, wey they come dey talk another variant, Omicron or kiniko, kiniko. We no send o, God go protect us as he don protect all of us for the other ones, keep us alive reach now. God go still dey carry us dey go, okay? So this Vlogmas, I go dey put content. I don already get plenty content. If you are looking for how the Imo State Airport take be now, you want to know the best five hotels in Owerri, best places to hang out, best this, best that, I'ma give it to you. I have all this content. E don tey wey I don dey plan for this Vlogmas, but now e don break there, e don set. So I come say make I give una this way, okay? If you like this vibe, tell me. If you want make I speak other languages, me, as you dey see me, I mean, they dey call me Mrs. Versatile. Anyhow way you take bring am, me, I dey ground. So if you want make I speak Hausa for this channel, make una just drop am for the comment section, make I throw am. If you want make I speak Yoruba, I go still blow am, okay? Anyone, if you want make I bring the one wey be my father tongue, my mother tongue, wey be Igbo, nwafo, nwafo, hey, I go still bring am here. So, but when we get to the Queen's English, okay, we'll give it to you guys. All this while, on all these time, months and years I've been on the YouTube platform, I've been speaking English, but one na today, one na today video, I say make I come speak that thing wey be say even if you go Ezimba, Okpekere villages, wey be say anyhow, anyhow you wan communicate, wey be say the person no go, no even break chalk like this. You know wetin be chalk, or you no carry slate for head go school for once. Anytime wey you speak this one wey I dey speak for am, the person go understand am. At least e go butcher am, match am. E go understand. And I say make I come bring this one. Since I don dey speak Turanci, whether if I speak this one, na e go make my channel blow. No be blow everybody dey find for this street, eh? So if you know say you want make I blow, make you watch all my video. If you want make I blow, make you share am o. If you want make I blow, make I equally thank una. Like yesterday, na my children birthday, 30th of November, my twin girls. I go still bring the video of how we take celebrate am with them, even though I know say I no go put out everything based on say na school wey we take go do the thing. But whatever be the case, I wan use this opportunity thank all of una wey watch that video. See as I dey sweat. Anybody wey watch this video, you no give me thumbs up as I take lock myself inside this car, dey sweat like this. Oh God, wetin you go do that person? God, deliver him, deliver her, deliver him, deliver her. They will give me thumbs up. They will share my video. They will support me. Amen. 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 So I say make I thank all of una wey dey support me. Since January reach now, you know say e get people wey dey watch me wey never put comment for here. But make una dey put comment. You know say when I see say person put comments, I go dey feel like, oh my God. Even if you are a big YouTuber, but I go make one better ogbonge video wey go be for appreciation. Eh? E get people, even if say they dey cook, they dey watch me. Even if say anything wey they dey do. So I say make I contact una. Another thing wey I say make I beg una before I end this video be say, if you get anything wey you want, see as I dey sweat, see. Ah, this video, e go blow. Hey, you go blow. I no go sweat this sweat finish with this my pidgin wey if they tell me say na me dey comot this thing for my mouth, I no fit believe am. You go blow. Get wetin I wan beg una before I go come forget. All these people don dey come, dey look me corner, corner. So wetin I wan talk be say, abeg, if you get anything wey you wan make I talk about for this my channel, you get one video, maybe e dey trend, you wan hear my own view. E be like say now, I go come dey mix things up, make e be like say all this kind thing wey I dey do gentle, gentle. E get one of my madam wey tell me for one video here, e say, "Comot your shame. If you dey look for shame, you no go blow for here." So I go carry my own shame. So, varaware, varaware. I go carry am comot, make e be say una go dey understand my vibes, because since wey I enter here, I come dey do nso, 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 make nobody no see me, make dem see me now. If you wan see me well, see me well. If you wan see me good, see me good. No see me bad, because I know say I no carry bad things for body dey waka, okay? So if you get any video wey you wan make I make, you wan make I talk about, make I do, no vex now. If you never follow my Instagram, hey, you no wan make I grow that ministry? You know say if I blow for that side too, come blow here, I go turn influencer now. Hey, yeah, yeah, yeah. I go turn Instagram influencer wey people go dey reach out me. Can you be my brand ambassador? And you know say when brand ambassador set, I go dey do giveaway now. Even if say you rich pass me, you know the vibes go come dey increase. When YouTube go come dey remember me. I get gist for una wey YouTube do for me. That video go still come. Make I take thank all of una. If you don watch reach this particular period and you didn't understand what I was saying, I was just practically hyping myself, telling myself that I appreciate you all for this journey so far, and at the same time telling you that I'm going to be doing Vlogmas, where I will be putting out lots of content. If there is any particular content you would love to see from me, please do not hesitate to put it down in the comment section or reach out to me on my Instagram. I have Instagram handle Tina_Isowa. I usually put it here or here. So wherever you see it, just follow my page, follow my handle on Instagram so that we can relate there as well. I'm trying to build that aspect as well, because most times people want to know how many thousands of followers do you have on your Instagram handle and stuff like that. They no know say we go count one before we reach two. So that's what I'm just trying to talk about and to make you guys understand that I'm in for the Vlogmas to get committed. Hopefully God see me through. If you never subscribe up until this time, as in up to this moment, you never still subscribe. You no get anything wey I talk wey make you laugh, wey make you smile, wey make you go feel say make you subscribe. Oya, regardez là-bas. Subscribe, join this family, turn on the notification bell so that whenever I upload any video, you get notified. And at the same time, smash the like button for me. This is Tina, your beautiful, elegant, adorable sister, signing out with the kisses of love. Mwah. And saying much love. See ya later. Ciao. Peace out.